Kua takoto te manuka o tēnei wero, arā, ko te tuatahi, he tīmatanga hou, ko te tuarua, mihi ki te taiao, ko te tuatoru, nau mai ngā hua, ko te tuawhā, te mauri, ā, te mātauranga. Ko te tuarima karakia ki te Atua, ko te tuaono, whakatakā te hau, ko te tuawhitu, mihi nui ki a Io, ko te tuawaru, he hōnore, he korōria. Ko te tuaiwa kia hora te marino, ko te tuangahuru, hikitia te wero, whano, whano, haramai te toki, Haumi e, hui e, tāiki e! Ladies and gentlemen, boys and girls, let's get ready to rumble! Kia ora Miriama. Kia ora Tūhourangi. Ka pai. Whakarongo, titiro, kōrero mai, nē? Ka pai Miriama. Miriama, kei konei ahau Kei konā koe, kei korā ia. Kei korā a Mere. Ka pai? Ka pai. Pai. Kōrero mai. Kei konei ahau. Ka pai. Kei konā koe. Ka pai, Miriama. Kei korā ia. Āe, ka pai. Kei korā a Mere. Ka mau te wehi, ka pai. Tino pai nē rā? Tino pai. Ka pai. Uh, ka pai, Miriama, ka pai. Tēnā koe, bro. Tēnā koe. Ka pai, bro. Bro, kei konei ahau, kei konā koe, kei korā ia. Kei korā a Mere. Anō? Nē. Kei konei ahau, kei konā koe, kei korā ia, kei korā a Mere. Homai rima. Psh! Kōrero mai. Kei konei ahau. Ka pai. Kei konei koe. Ka pai. Kei konei, kei rā ia. Ka pai. Ke, kei Ko rā. Ko rā i Mary. Yeah! Woohoo! Ka pai Rōpata. Ka pai whānau nē rā a te mahi a Rōpata rāua ko a Miriama a mātou ko Mere. Nō reira whānau kei konei ahau to the person you're talking to kei konā koe and referring to others kei korā ia And to add a name, kei korā ia, kei korā a Mere. Ka pai whānau, there's your mahi, and thank these two, don't thank me, thank these two and Mere, have a good day with that, konei, konā, korā, tihei, mauri ora!